saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 na nusu wa wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 30, mwei nĩ wa 8, mwakanĩ wa 2024. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. No ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV/FM Official, kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV. Mawoni maku tũnengelelye kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Eka twambe ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo, Wamalwa na Kioni kũthingĩlĩla kana nĩmekũendeea kũlũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũsyĩ ũmwe kuma Kangundo, kaũnti ya Masakũ, kwenda aki ĩtina wa mwana woo kũawa na kũtiwa kĩthekanĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Kenya Israel Masakũ. Mũkomo wa alimũ kũendeea kwa mũthenya wa katano, KUPPET ĩithingĩlĩĩla kana ĩkasyokethya wĩanĩ meanĩĩw'a mawendi moo. Na ene nthĩ kĩsionĩ kya Signal Kalundu kũtũla mũtĩ mũvea wa NEMA na wa kũlũnga myako kwa kwĩtĩkĩlya mwako wakw'e kyandanĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndongoi kuma ngalĩko ya ũlei syĩweta kana mũũngamo woo wa kũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza kavindanĩ kala yathi ũvathũkanu na mawendi ma mwene nthĩ nũkũendeea. Maiweta kana o na ĩtina wa imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ, ti wonany'o wa kana mo nĩmeũmĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ndongoi ii evo Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni. Maineena kaũntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kana maikũkwata mbau silikalĩ ya ũmwe o na vanini, ateo nĩmekũũngama ĩtina wa Raila Odinga nzikayonĩ sya kũkitĩa kĩvĩla kya AUC. Mũandĩki witũ Jelina Mose nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩtĩ ũkũnengelelya o tũendeeyete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Kangundo, kaũntinĩ ya Masakũ, nũendeeie na kwĩkaũlĩla maovisaa ma volisi ma Masakũ matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũmanthana na mbũlĩli ila itonyangie kũtemanga na syooaa mwana woo mũtũtia Paul Wambua, ũla ũnaĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, na ĩngĩ ndeleva wa mota sya bodaboda, na ũnaaie kuma Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ, vala mwĩĩ wake wesa kwĩthĩwa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Mwanake ũũ ewetwa ta ũthũkũmaa wĩa wa bodaboda ĩtina wa kuma kũthũkũma wĩa wa kaũnti ya Masakũ kĩwanzanĩ kya People's Park, na vala ndatĩka ya mũthya ũnonekie aikuanĩa vakuvĩ na kĩwanza kya mawonany'o ma ũĩmi kya Machakos Showground, na kuma vau mwĩĩ wake wesa kwoneka kĩthekanĩ kĩmwe kĩ vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kya UBC kĩla kĩ Kenya Israel, ũkamba wa Masakũ. Dani Mwongela nũkũelesya. Twĩneena na andũ ma mũsyĩ ũũ wa mũtũtia Paul Wambua, ala nĩ Thomas Wambua na mwĩĩtu-a-inyia wake Catherine Wambua, mausũĩtwe nĩ kĩmeto kingĩ vaa nza wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Nĩmaelesye kana mwana-a-inyia ũũ woo aaie kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ, vala methĩĩtwe maimũmantha ũtukũ na mũthenya, ĩndĩ kya kũmakya mesa kwĩthĩa mwĩĩ wake nyũmbanĩ ĩno ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, na kũmanyĩthw'a kana mwĩĩ ũsu woosiwe kĩthekanĩ kĩmwe kĩ kĩsionĩ kya Kenya Israel nĩ maovisaa ma volisi, na waĩ na mawũmĩsye ma kũtemangwa na kĩvanga, kũtonywa na kavyũ, o ũndũ ũmwe na kũvũwa. Paul Mbuvo nĩ my youngest brother. Kuma mũthenyanĩ weyo nĩtũnambĩĩe ũmũmantha. No ũmũnthĩ nĩw'o nakũnĩwa simũ nĩ ala mathũkũmaa ĩmwe, nũndũ no manatũtetheeasya kũmũmantha. Matwĩa e vava mochari na nĩ mũtemange mũno na akatonyangwa kavyũ. Kwĩtw'ĩkĩkana mũthenya weso akuie mũndũ na mota vaya Moments mĩw'anĩ. Na ĩla wamũkuie saa 2 sya wĩoo, ndaasyokethya ĩngĩ, na simũ yake yathi mũteja. Ethĩawa Machakos People's Park. So amina wĩa wake ya wĩoo no wendaa ũkũna bodaboda nũndũ e mota yake. Kwĩ wa katatũ, wa katatũ wĩoo, nĩnamũkũnĩie simũ saa 3, saa 4 ũu vandũ vau, lakini aema ũrespond, nĩnaelewa no kwĩtha enũkĩte o mũsyĩ, avika nũkwĩsa ũngũnĩa. Naema ũmũkũnĩa simũ. Nĩnĩnaendie nũndũ neew'aa kwĩ mũsako, nonaa tona asakiwe. List yooswa, vasiw'e kana nũtonya endeevo, ethĩwa ndevo. Kwakya naamũka, yĩla nooka vaa sivitalĩ, nooka vaya, namũsisya nũndũ neew'aa ve mũndũ ũkũnĩiwe vu mĩw'anĩ akatemangwa, nyie nĩnonaa o tawe. Nathi neethĩa vai mũndũ wa mũthemba ũsu vau. Vai ĩsyĩtwa yake vau sivitalĩ. Simũ nĩw'o nakwatwa nĩwa nũke vaa mochari. Ĩla nooka na confirm neethĩa nĩ my brother. Nĩ kumana na kĩko kĩĩ vala yu maendee na ũkũlya maovisa ma volisi maendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũmekĩa mbĩnĩ ala meũkonanwa na kĩko kĩĩ. Na nĩtũkũlya silikalĩ ĩke ũkunĩkĩli, nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kya woo. Nĩkũlya vasiw'e vakunĩkĩlwe tũkwate haki ya my brother, nũndũ we obviously auma ũ wĩanĩ, o ũndũ mũndũ wendaa auma wĩanĩ athũkũma, na endaa akathũkũma o auma wĩanĩ, akamantha, we o harakatinĩ ya ũmantha. Lakini kwa ala mekie kĩtendo kĩu, Ngai nũkũmona. Mũndũ ũsu nĩ ũndũ mwona ũndũ wĩkĩtwe, ũsu no nyama. Kwoou silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kwa mĩtũkĩ. Na ĩngĩ, nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mateleva ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ na mũithyũlũko Allan Mũsembi nĩwaumya ũkany'o kwa ala mambĩĩisye mũtuo ũsu, o na kũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya atwai ma bodaboda na kũtũngĩa ĩngĩ mĩtambo ya CCTV ĩla mbeenĩ yamatetheeasya mũno kwonanga syĩko ta ithi. Twĩ na public participation, na MCA wa Masakũ atũsiĩa tũinengane mawoni maitũ ma bodaboda. O vala later nĩnĩsie kũandĩkĩthya mawoni maitũ, na woni wakwa wa mbee wĩ CCTV sya Masakũ town itũngĩĩwe, na CCTV ila syaumĩte Masakũ kũina Makutano. Nũndũ CCTV isu ila syatũmĩkaa nĩsyatũtethasya kũthũkũma mawĩa amwe ta aya ma ũvenani, ma ũaani, ma ũlũsani. Na yu ũũ nĩ mũndũ wakw'a, tĩyĩsĩ tĩatĩĩa kĩvindu ata tũkwate haki kwa family ĩno. Na kĩla kĩngĩ ndisyoka nasyo. Inyw'ĩ mũkwatĩĩsye ũng'ei ũũ, mwĩthe mwĩsĩ kĩla mũthaũkaa kyo, no mũthemba ũngĩ ũmũthonokete. We will not relent. Gavana Wavinya wĩ kũla ũĩ, tĩũkũlya twĩkĩwe CCTV Masakũ. Yĩtũtethye andũ ma bodaboda, andũ ma Masakũ, anabiashara ma Masakũ, one county government ya Masakũ. Ĩswethe ĩtĩnonie mwakwata kĩng'ei kya simũ vaa sivitalĩ. Ĩtĩnonie mwakwata kĩng'ei kya ndawa vaa sivitalĩ nũndũ wa ũtũmĩa CCTV cameras. Kũu town tĩkĩwe CCTV cameras. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kũvaa nza wa mwako wa kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ kĩko kya kũmakya, na ĩndĩ tĩkwatya kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa na ala matwaĩĩsye kĩko kĩu maivikĩĩa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Tũisonga na mbee nĩ kana alimũ ala me ungu wa ngwatanĩo ya KUPPET ũvonge wa Yatta na Masinga nĩmathingĩlĩĩla mayĩsa kũũngamya mũkomo woo nginya yĩla silikalĩ ĩkũsũngĩa monyungunyĩsyo moo makonetye mĩsaala na ndĩvi ingĩ katĩ wa maũndũ angĩ. Maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo isionĩ sya Kĩthimanĩ, Matuu na Masinga, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Bernard Warui, nĩmathingĩlĩĩla mũkomo wĩ o kw'o vala mendaa asyai mekale na syana syoo mĩsyĩnĩ na kũivetanga masukulunĩ kwa kwĩthaa kũina alimũ me sukulu. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Kavindanĩ kaa mũkomo wa alimũ ma sukulu sya sekondalĩ walika mũthenya wa katano, alimũ ungu wa ngwatanĩo ya KUPPET ũvonge wa Yatta na Masinga nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Kĩthimanĩ, Matuu na Masinga kũthingĩlĩĩla maũnyungunyĩsyo moo kwĩ silikalĩ. Si watoto wa a lesser God. We are not children of a lesser God. Teachers are dying in hospitals. Teachers are having very long queues in hospitals and dying day in and day out. We have said this as a nation. Sisi, the integrity of the teacher must be protected. The integrity of the teacher must be protected. Wangapi tunasema the integrity of the teacher must be protected? KUPPET power! KUPPET power! Yatta teachers, Machakos teachers, I want to thank you this day. I want to thank you for the last one week. You have showed up kwa wingi. Nĩũkĩte vaa kũtetea alimũ na kũtetea syana sitũ, kwa sababu watoto wetu ndio wanaajiriwa kama JSS, na kama hatutawasaidia, ni nani mwingine atawasaidia? Sisi ndio tutajikwamua kama walimu, tusaidie walimu wetu. Kama sio hivyo, serikali hii ya sitishiki, nikisema serikali hii ya wakora haitatusaidia, tutazunguka nayo. Alimũ aya maineena na andĩki ma maũvoo nĩmathingĩlĩĩla mayĩsa kũũngamya mũkomo woo nginya yĩla silikalĩ ĩkwĩsa kwĩw'a kĩĩo kyoo ĩũlũ wa ndĩvi syoo, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ ala mokĩlĩtye kwĩ silikalĩ. Tuko na ile matakwa tumepea serikali, inaendelea na kutimiza some of them, but we are saying some of them have not been done. Vile nasema leo hapa ni kwamba until and unless serikali ifanye kila kitu tunasema, hatutarudi kazi. Kwa hivyo hii mgomo itaendelea, mgomo itaendelea, mgomo itaendelea, mpaka TSC ifanyie sisi vile tunawaambia. Alimũ aya nĩmamenda asyai kwĩkala na amanyĩw'a mĩsyĩnĩ, na ala me masukulunĩ mavetangwe nĩkwĩtha maina alimũ. Mpaka wa-agree tuelewane, hii mgomo itaenda hata ikiwa itaenda maisha. Tuko hapa kuambia wazazi, jana tulikuwa Masinga, jana tulikuwa Liani, tukaenda Kangundo, tukaenda Matungulu, na hapa tuko sasa, tuko Yatta, tutaenda Masinga. Tunataka kuambia wazazi, watoto wale pengine mlidanganywa mkapeleka mashule, endeni hao watoto. Nimeongea na principals wa mashule zetu, watoto watakuja nyumbani leo, na wale watakuja nyumbani leo muwaendee, kwa vile security yao sio, haijulikani. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ o mũkomonĩ wa alimũ, nĩ kana kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET kauntinĩ ya Makueni nĩkyeevĩta kana alimũ ma sekondalĩ kauntinĩ ĩsu mayĩsa kũsyokethya wĩanĩ kwa term wa katatũ ethĩwa mawendi mũonza katĩ wa kenda ala mananenganĩte kwa nzama ya kũmaandĩka ya TSC maithĩnĩkĩwa. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya maovisinĩ ma nzama ĩsu ya TSC sub-kauntinĩ ya Kibwezi, anene ma kyama kĩĩ nĩmaweta kana makasyokethya kĩlasinĩ ĩla TSC ĩkambatya ndeve alimũ 130,000 ala methĩĩtwe makwamĩte kĩwangonĩ kĩmwe kwa ĩvinda yĩasa ĩthĩnĩkĩe mũvango wa ũiiti kwa alimũ ũla wĩna maweeku na kũandĩka kwa kũtũa alimũ ma JSS, katĩ wa mawendi angĩ. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Nĩ Wakatano kavindanĩ kala alimũ aa ala me ungu wa ngwatanĩo ya KUPPET kauntinĩ ya Makueni matwaa ũthatu woo streetinĩ sya mũsyĩ wa Kibwezi, mailalamĩkĩa mũandĩki wa TSC kwa kwĩtha aendee na kwananga mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi vaa mayĩyava mayĩsa kũsyoka kĩlasinĩ mbikĩa ĩla nzama ĩsu ĩkamethukĩĩsya na kwĩanĩsya mawendi moo. If the government is going to honor our demands, we are going to go back to class and we assist our students. We are parents too, so it is not punishment to students who are not our learners. They are our learners and they are our students too. So we are calling up the government so that they can meet our demands. We are very much ready. If they meet our demands or if they honor our demands, we are going back to class on Monday. Ngwatanĩo ya KUPPET ĩnanenganĩte mawendi kenda kwa TSC vala ĩneanĩisye elĩ me oka, ũmwe wĩ ũla wa kwongela alimũ mĩsaala, vala mawendi mũonza manatialile mate mathĩnĩkĩe, ũmwe wĩ ũla wa kwaĩlw'a kwa ndĩvi sya ũiiti kwa alimũ kana insurance cover, kwambatw'a ndeve kwa alimũ 130,000 ala methĩĩtwe kĩwangonĩ kĩmwe kwa ĩvinda yĩasa na maĩlĩte ĩthĩwa mambatiw'e ndeve, kũandĩka kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent pensionable kwa alimũ ma junior secondary, katĩ wa mawendi angĩ me kĩvathũkany'o. We are still on strike and we must get our demands. We know the TSC has tried and government to give the CBA. Teachers are happy because the money is in their account, but we had nine other demands that we wanted addressed. And we know the issue with the teachers' medical cover. That must be addressed completely. Sisi wengine tukienda hospitali tunapelekwa siku saba, tunaambiwa turudi tufanye nini? Mbunge amekuwa mgonjwa, amepelekwa India. Hata sisi tunataka kupelekwa Marekani, tunataka heshima ya taaluma hii, na kwa pamoja kama kizazi cha Kibwezi na walimu, haturudi skuli mpaka tuhakikishe kwamba walimu wa JSS wameajiriwa, huduma yetu ya afya kwa vituo vya afya imeheshimika, na kwa pamoja pia sisi tumepewa heshima, kwa maana hii si call. Kama ingekuwa call, tunasema ni missed call. Mũkomo ũũ wa alimũ ma sekondalĩ nũnaũngamiwe nĩ koti wa ĩũlũ vaa Kenya mbikĩle ĩkoani ĩla ĩnathakiwe nĩ nzama ya TSC ĩkethukĩĩwa mweinĩ tũendete. Ĩndĩ alimũ aa meyĩava mayĩsa ũtelema nĩ kũtwawa kotinĩ kana kũvutwa wĩanĩ kavindanĩ kala mekũkitĩa aki syoo. We are telling the government that we are ready to go to class as soon as today, but we cannot go to class when our demands have not been met. We want to assure the parents of Kenya that we are not animals, we care, but we will not be intimidated by the government, we will not be embarrassed by the government, we will not be threatened by the government, we will not be sneered by the government, we will not be cajoled by the government. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na tũisyokea maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ nĩ kana ndongoi kuma ngalĩko ya ũlei syĩweta kana mũũngamo woo wa kũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza kavindanĩ kala yathi ũvathũkanu na mawendi ma mwene nthĩ nũkũendeea maiweta kana ona ĩtina wa imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ti wonany'o wa kana mo meũmĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ndongoi ii evo Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP-K na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni maineena kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaweta kana mai kũkwata mbau silikalĩ ya ũũmwe ona vanini, ateo nĩmeũngama ĩtina wa Raila Odinga nzikayonĩ sya kũkitĩa kĩvĩla kya AUC. Angelina Musee na maũvoo aa. Ndongoi ii ineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩsyaweta kana nikũendeea na kũũngama na ene nthĩ, o vamwe na amũika na ala kuma mwainĩ wa thanthatũ manaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩĩsya kũalyũlwa kwa maũndũ ma kĩũtongoi, o vamwe na kũvinyĩĩka vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle na kwongelwa kwa koti. We are with the people of Kenya. We will remain with our Gen Zs, with our millennials. They could not have perished and died. Hapa Mombasa mlifanya maandamano ya ajabu. Na vijana lazima tuwashukuru because they were fighting for their rights. So hizi hazitapatiwa hivi, hatutakubali waje wanyanyase vijana tena. Bado hapa tunaelewa kuna wengi ambao walikufa, walikufa na hakuna policeman hata mmoja ameshikwa akapelekwa kwa mahakama. Sisi tunasema hatutalegeza msimamo, tutaendelea kuwa upinzani and we remain the people's loyal opposition. So tukija Mombasa hii, we come with a clear message ya kwamba watu wa Mombasa, mmetupa support kama upinzani, msifikirie upinzani wote umeingia serikalini and you are on your own. You are not. We are with you. We stand with you and we'll continue fighting for you. Nĩmakũweta kana ona ĩtina wa imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ti wonany'o wa kana nĩmakũmĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza, maiweta kana mayĩvikĩe kũsyoka na ĩtina maũndũnĩ ma kũmatetea ene nthĩ. Vyama ambavyo havijaingia kwenye serikali ni vyama vyote vya Azimio. We are intact. Ni chama kimoja kimeingia serikalini. Na ndio sababu tumesema wale tumesalia kwa upinzani, by consensus, sote tumemuunga Stephen Kalonzo Musyoka kuwa our new captain, our new leader, and the leader of opposition. And of course, he will be working with our parliamentarians. You are either with Operation Okoa Zakayo na Okoa Riggy G, sijui Riggy Gachie, hiyo majina yote. Or you are with Operation Okoa Kenya. You are either giving Zakayo life to come and torment Kenyans longer, give him false hopes for 2027, or you are with the Kenyans, ready to okoa the country, ready to read the katiba so that we can be able to again ensure that education is available for our children, medicines are also available in the health centers, the programs that have been useful to Kenyans plus many other social support systems will be put in place. O na ũu wĩ vo nĩmaweta kana mayĩũkwata mbau o na vanini silikalĩ ya ũmwe, maweta kana mayĩtĩkĩla kũkusĩsw'a nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ President William Ruto, vala yu maweta kana nĩmakũũngama ĩtina wa Kalonzo na ũla yu makũmũweta ta we mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei. Wenzetu wa Kenya Kwanza wanataka kumeza kila mtu, kama vile ANC ilimezwa. Sasa sijui ODM, lazima wakati huu mjue bado wao wenyewe ambao walienda wale wanne, wale waungwana wanne wakaingia kwa serikali, ODM ilitoa msimamo hapo nje, sema wao wameenda kivyao. Kwa hivyo tunatarajia kwamba bado pia ODM wako pamoja nasi kwa upinzani. Kavindanĩ kau nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Africa. We have said it before, over and over again, that we allow Raila Amolo Odinga to go and pursue the AUC seat. But that cannot be meant to, it cannot mean that we leave a void in the country. Opposition continues, issues of Kenyans must be aired out. Our second in line of command was Stephen Kalonzo Musyoka, and he has stepped in naturally, and he will be with us, leading us all the way. We wish him well. Wakati captain anaondoka kwa timu, akienda kucheza continental match, captain anatoa ile captain's armband, anapeana kwa deputy wake, na mechi inaendelea. Raila Odinga was the senior most in our coalition. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee kuma Mombasa nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ ala twĩthĩwa tũikunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo kwa 23915. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee, by the way, ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namwĩka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ĩvanĩĩe kũtũmĩa iinyiva bilioni 40 nthĩnĩ wa kwambĩĩsya na kũmina malelũ manene 15 nthĩnĩ wa myaka 3 yũkĩte. Mwene kĩvĩla wa budget mbungenĩ nene, ũla nĩ mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwaumbũla kana nthĩ ya China nĩkũtetheesya nthĩnĩ wa mĩlati ĩĩ ya malelũ ĩla ĩnyaĩĩkĩtw'e ikonyonĩ syonthe sya nthĩ yĩvo ĩlembeta ya Ũkamba. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Silikalĩ nĩkũtũmĩa mbee wa silingi bilioni 40 no kana kũthĩnĩkĩa mĩlati ya malelũ nthĩ nima nthĩnĩ wa myaka 3 yũkĩte. Ũũ nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya budget, mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro. It's actually close to around 40 billion shillings. Kuna ile tumelipa kidogo, that's why I was discounting, kwa sababu kuna wale wamelipwa kama advance. So basically is roughly 40 billion shillings. So the roads that we have earmarked, which are 15 long roads, will be built to completion. And funding is there up to completion. Of course, it's a multi-year contract of 3 years because they are very long. But within that year, or within that time, the funding is there. Hata contractor akitaka amalize na mwaka moja, pesa iko. Ndio hiyo kazi iharakishwe. Nyoro noweta ndambũkanĩ ya mũthya President William Ruto kũya nthĩ ya China yaĩ na kĩeleelo kĩtheu kya kũneenany'a ũndũ wa kũthĩnĩkĩa waki wa malelũ aa kwĩsĩla kandalasi sya kũtwaa. Ever since the other visit the president had in China, tukakuwa na mazungumzo na serikali ya China. Na hii mazungumzo ilikuwa ya vile tunaweza saidiana kumaliza hii mambo ya pending bills katika sekta ya barabara. Na hii naiongea kama chairman wa budget kwa sababu hii yote ikifanyika, inapitia katika budget ya nchi. Na tumeimalizia juzi. Noweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnooseleile malelũ ta 15 manene ala ũthũkũmi wayo waĩ ĩtheo wa kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana. Na vena vata ene makandalasi anene mose ivalũa ii no kana kũthũkũma wĩa ũũ kwa mĩtũkĩ. Tulichukua barabara kama 15 katika nchi ya Kenya ambayo iko katika very low stage of completion, below 20%. Na of course the other qualification was that it had to have an international contractor, and especially from the country where we are getting the money. Na tukaona ni vizuri, badala ya barabara tunashika, tunafanya kazi kidogo kidogo, we do a facility that will complete these roads entirely. Malelũ aa meĩthĩwa mayakwa na angĩ kũminũkĩlw'a kuma ikono syonthe sya nthĩ yĩvo ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta kũya Makueni, ngalĩkonĩ sya Embu, katĩ wa isio ingĩ kĩvathũkany'o. They are spread across Kenya. Kuna barabara ya Embu ile inaenda Kamwambia, Kanyuambora. Pia kuna barabara kama ya kule Kisii, Metembe, Owalo, ni mrefu. Most of these roads are very long because, and the more the reason we prioritized those ones. Kuna Makueni, kuna Nandi and others. So they are spread across, but we were talking more about how we want to fund them to completion and the facilities there. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Signal Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmenda mũvea wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko NEMA vamwe na ũla wa kũlũnga mĩvango ya myako Kitui umye itumi sya nĩkĩ kĩtonga kĩmwe kuma kĩsionĩ kĩu kĩkwakwa nyũmba ĩũlũ wa mwanda ũla ũtwaĩte kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Kalundu na kwelekelya kĩw'ũ kĩu plotinĩ syene vala ene nthĩ meweta kana me mũisyonĩ wa kũombokewa nĩ nyũmba syoo ila ikũkimwa nĩ kĩw'ũ kya mwanda ũsu. Maineena na kĩsese kĩĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmookĩlilye kĩĩo kyoo kwĩ mũvea wa NEMA mwako ũsu wambĩĩsya na waũngamw'a kwa kavinda vala mavĩndũkĩie kĩtonga kĩu kĩendeeye mwako kana kĩendeesye mwako ũsu. Onesimus Kyalo na livoti ĩĩ. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Signal Kalundu kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmeeĩa mũvea wa NEMA vamwe na ũla wa town planning silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ũvike kĩsionĩ kĩu kya Signal na kũneena namo ĩũlũ wa kĩtonga kĩmwe kĩla kyendeesye mwako na kũvinga mwanda wa kĩko ũla wumĩte kũya roundabout ya Siongela kwĩsĩla Signal mũvaka ũsĩnĩ wa Kalundu vala kyaekie mwako ĩũlũ wa mwanda ũsu na kũkosa nzĩa ya kĩw'ũ, na yu kĩw'ũ yu kĩlasimĩka kwĩsĩla mĩũndanĩ yene vamwe na plotinĩ sya atũi make. Asya ve mũtũi witũ ũnaĩ athooa vaa myaka ĩlĩ nzelu, na weethĩa nĩwambĩa myako, na ũka weethĩa nĩwasiĩa kĩw'ũ kĩla kĩvĩtĩlaa vaa, nĩkwĩthĩa kĩw'ũ kyu kyumĩte roundabout na kĩthĩawa kĩw'ũ kingĩ, na weethĩa ve mũtao ũla ũtũaa vo, na ĩvinda ya ũmau witũ twaikĩtie wekalaa wovo. Nĩasya nĩvethĩĩtwe mathĩna asu mpaka tũkajulisha andũ ma NEMA, na makoka ground. Moka ground makasya ũũ nũndũ ũtekĩka. Ĩndĩ o ndatĩka ya mwiso vanekalilwe, bado oyu endeesye o mwako, na mwako endee no iũlũ, NEMA twĩsĩ nĩ kwongwa ĩ, twĩsĩ nĩ kyaũ kyaendeeie nĩkwĩthĩa twona mwako ũendee, na ũendee yu ve mwanya wĩ vaa ĩtina, katĩkatĩ wa ngolova ĩĩ na ngolova ĩĩ ĩngĩ. Ve mwanya wĩ vu katĩkatĩ ũla ũnatiĩtwe nĩw'o entrance ya kĩtheka kĩĩ tũilyĩ, of which kũvikĩa oyu, vai vandũ tũlikĩla ithyĩ mwene nĩvakiwe, na ĩvamaanisha ĩtawakĩte siwa, na akĩte siwa, ĩtavenzĩtwe ĩima ĩla ya kuma rĩrĩa ĩsiwa ĩkyũkĩtwe mwaka vaa nininĩ kĩthekanĩ kwitũ. Kwoou twĩkũlasya silikalĩ, vatonyeka kwĩsĩla vala ve ovisi wa NEMA, mwako ũũ ũendeesye, aendeesye kĩ kyaũ, nĩkĩ mbesa siũtũmĩka nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twathũrũmĩwa kana kyaũ kyaendee, nĩkwĩthĩa ithyĩ mwene tũlanĩlw'e. Ene nthĩ aa kuma mwako ũsu wambĩĩsya nĩmoonie ve na mathĩna na mookĩlya kĩĩo kyoo kwĩ mũvea wa NEMA vala waũngamisye mwako ũsu, na yu kĩtonga kyu nĩkyambĩĩsye mwako ũsu ĩngĩ na kyelekelye nzĩa ya kĩw'ũ kya kĩko kuma plotinĩ ĩsu kĩkwaka kĩlikĩte plotinĩ syene. Kĩtheka kĩ vaa, twĩ na entrance ĩla nĩyo tũnendaa kwĩka mũvango vaa, wĩthĩe twĩ na mũvango wa nzĩa ya kũka project, twĩke project vaa, lakini ndĩkĩka nĩ kwĩingie mpaka avinga mũtao ũla wĩsĩlasya kĩw'ũ, avinga ithyĩ nzĩa ya kwĩsĩla vaa kwitũ nini plotinĩ. Kũu nĩ ũsu wĩto wakwa nũsu kwĩsĩla vala ve atongoi ma Kitui na kwĩsĩla vala ve ovisi wa NEMA, nĩkwĩthĩa community nĩyombanie vaa nũndũ wa ũndũ ũsu. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa mew'ĩte kana ploti syoo nikwanangwa nĩ kĩw'ũ na kĩla kyoneleelw'e nzĩa ya kũkima ngũta sya ploti syoo. Kĩĩ kĩimekĩa kĩwĩu kya kũlika ngalama nene ya kũmantha ũndũ ngũta sya ploti syoo ikwĩkalanga kwa ĩvinda yĩasa kumana na kĩw'ũ kĩla yu kĩkwambĩĩe ũkima ngũta isu. Aume. Athũkangye ũndũ waĩtye aumye, aumye. Ĩĩ. Nĩw'o tũkwenda. Kenda kĩw'ũ kĩvĩte ĩmwe. O na kũu nĩkĩnokie kĩnalika kũu mũũndanĩ kwakwa. Nĩwene kũu? Kĩnokie mpaka vaa yu. Kĩnoka kĩnalika. Mbua ĩla ĩnauie na ĩnaĩ mbingĩ mũno, ĩnaĩ nini. Na kĩw'ũ kĩu kĩnokie kĩnoka kĩnalika kũu kĩnambanangĩa mboso syakwa. Ĩĩ. Nyie vai kĩndũ ũkũmbĩĩthya. Ĩĩ, na ti we Ngai. Ĩĩ, nĩsũvĩtwe nĩ Ngai. Ĩndĩ neka ũsumbũa andũ. Eka ũsumbũa andũ. Ene nthĩ aa meweta kana mena wia wa kũkwatwa mowau na imenda mũvea ũũ wa NEMA ũvike kĩsionĩ kĩu vamwe na ũla wa planning kũneenanĩsya nĩkĩ nzĩa ya kĩw'ũ ĩnoosw'e na kwĩkĩa andũ angĩ mũisyonĩ. Kĩw'ũ kĩno kyauma roundabout, kyũkaa na kyavika vano wakĩte. Ũndũ wakĩte ũkũta. Ũndũ ũũ ũkũta wakĩte, no kĩw'ũ kĩsĩlaa va. Na mwanya ũsu nĩ wa kuma tene vyũ, nũndũ waĩ katĩkatĩ wa paya aya matũthoesya naitũ. Twokie twatia mwanya, mwanda ũsu nĩwĩsĩkĩe wĩ historia. Na ooka ithyĩ mwene, ĩla ano twatee na ilungu sitũ ila tũtiĩte, tũtiĩte bado mwanda ũsu ũilyĩ ũndũ wailyĩ. Lakini ĩla onakie anatinĩthisye mpaka ona kũndũ kũngĩ kũnanae kwake, akĩla mpaka kũngĩ kwitũ. Nũndũ ĩtina wa Eric ve kĩlungu kitũ kyatiĩtwe vau, lakini anakie akwatany'a vyũ. Wesa ĩthĩa ona vai ka space ũtiĩte. Ona kala yo survey, twaĩsĩ nesa kana yatiĩte. Na kĩla ndonya ũkũlya, nĩ kũkũlya kana vatonyeka ĩthĩwe yo kĩw'ũ nĩkyanengwa leeway, kyanengwa mwanya, na vala vane nzĩa ya mũndũ ndakavingĩwe, avingũĩwe nzĩa yake. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Waki wa kĩsese kya iwanda kana industrial park kauntinĩ ya Masakũ nũvikĩte kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100 kwĩanana na contractor ũla ũnengetwe kandalasi Paul Muli. Aineena na andĩki ma maũvoo vala mwako ũũ waendeeie ĩtina wa ĩseso ya kũete vamwe atandĩthya kĩvathũkany'o ala mena wendi wa kwambĩĩsya matuka kĩsesenĩ kĩĩ, Muli nĩwaweta kana mũlati ũũ ũkathelaa kwĩ mweinĩ wa katano mwakanĩ tũendete na kũnengeleanĩlw'a kwa silikalĩ ũtũmĩke. Caleb Kyalo nũkũelesya. Mũradi ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mĩradi ĩngĩ 39 vaa Kenya na ĩla ĩnĩũthũkũmwa nĩ ngwatanĩo sya silikalĩ wa mũtiũko na silikalĩ wa katĩ. Contractor ũla ũkwete mũradi ũũ akĩweta kana mbikĩa vau wangĩe nusu kũthela, na vala waweta kana mweinĩ wa katano mwaka ũkĩte metha makiũminũkĩlya. Here we are putting up the KIPES. The KIPES comprises of two godowns, the value addition, the aggregation, then we have the boundary fence, the civil works, and the two blocks of office, one being the administration and the other one the toilet block. We are at 40% completion as of now. Our anticipated completion will be in May next year, when we should have completed and placed the facility for use by the county government. Avisa mũnene kana chief officer mũvĩanĩ wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Masakũ, Bruce Esika, nĩwaweta kana mũvango ũũ wĩtethya mũno aĩmi kũkwata vei mũseo wa matunda moo, nĩkwĩthĩwa mũradi ũũ ũka na iwanda sya kwongela lato kana value addition kwa maũsyao moo. Farmers, we are working with the Ministry of Agriculture so that we can see how the products from the farm are of the right quality and can be delivered to the KIPES within the shortest time possible. This will help our farmers at least not sell our mangoes at 1 shilling, 2 shillings. Then when they go out there, you find a mango in Dubai is going for more than $20. And our farmer was just given 1 shilling for a mango, while this one mango is going for more than $20. The person who is doing the most work is the farmer, but they're not getting the value. So with the KIPES, we'll be able to get our farmers to be part of the value chains in manufacturing. Silikalĩ wa katĩ umĩtye kĩmanza kya silingi milioni 250, o ũndũ ũmwe na silikalĩ wa kaũndi ĩla yumĩtye kĩwango o kĩana ũu kya mbesa kwondũ wa mũradi ũũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto yu easya kana nĩ ĩvinda ya silikalĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa Kenya na kũete maendeeo, nũndũ we mwene nthĩ nĩwaminie wĩa wake wa kũmanyuva ta atongoi na kana yu ti ĩvinda ya ũteti. Aineena mũthenyanĩ wa katatũ wa ndambũka yake kĩsionĩ kya Nyanza, vala wavingũa na kwambĩĩsya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kauntinĩ ya Siaya, Ruto nĩwaweta kana ngwatanĩo yake ya oyu na ngalĩko ya ũlei nĩkũete matunda, aimũtũngĩa mũvea Raila Odinga kwa kwĩtĩkĩla makwatane, vala nake mũnini wake Rigathi Gachagua wakũlya Akenya makwate Ruto mbau nĩ kana eanĩĩsye mawatho ma silikalĩ kwa mwene nthĩ. Sasa kwa sababu mmemaliza kazi yenu, sasa kazi imebaki ni sisi kuwafanyia kazi hata na nyinyi. Si ni kweli? Si ni kweli? Bado iko uchaguzi ingine hapa katikati kweli? Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga. Kwa kukubali sisi zote tuweke tofauti zetu kando na tuangalie umoja wa Wakenya, stability ya nchi yetu, security ya nchi yetu, progress ya taifa letu na maendeleo ya taifa letu yawe mbele ya yale mahitaji yetu kama viongozi ama matakwa yetu kama vyama. Uhusiano ambao, ama ile partnership ambao iko kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kiongozi wa Kenya Kwanza, na rais wa taifa letu la Kenya, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM, na tena kiongozi katika taifa letu ni uhusiano ambao ni lazima tuuchukue kwa makini, and we must take it seriously and thank God that this partnership has materialized. Mtamuunga rais wetu mkono? Na yule mzee wetu baba tumuunge mkono? Jana huyu Junet Mohamed ameniuliza, hii milima hiyo iko hapa ndogo ndogo, tuunganishe na ile yangu kubwa, yote ikuwe moja. Mungetaka tuunganishe? Tuunganishe milima yote ikuwe kitu kimoja? Na nyinyi watu ya milima ndogo mtakuja, tutafundisha nyinyi kukaa na watu ya mlima. Hawa watu ya mlima ile kubwa, uliza huyu Rais William Ruto, ni watu ya msimamo na ni waangwana. Mkiagana na hao kitu, wanatimiza. Nyinyi watu ya milima ndogo mtakuwa watu ya waangwana. Na mathaũnĩ nĩ kana ndoto ya kĩlavu kya Kenya Police Bullets ya kũthaũka mathaũ ma CAF Champions League nĩlikile kĩvindu ĩtina wa kũtandĩkwa mbao 1 kwa vathei nĩ kĩlavu kya CBE kya nthĩ ya Ethiopia maithaũkĩa kĩwanzanĩ kya Abebe Bikila mũsyĩnĩ wa Addis Ababa. Senaf Wakuma nĩwe ũvungie mbao ii kwĩ ndatĩkanĩ ya 79 na kũnenga Ethiopia yanya ya kũlika nthĩnĩ wa mathaũ aa ma CAF ngalĩkonĩ ya aka ala meũthaũkwa o mwakanĩ ũũ, vala nayo Police Bullets ĩkwenda kwĩthĩwa ya kelĩ kũlika mathaũnĩ aa vaa Kenya ĩtina wa Vihiga Queens ala malikile mwakanĩ wa 2021. Start by thanking God for this far. Tulianza vibaya, but tukakuja tuka catch up vizuri, tukafika final, we thank God. Then for the winning the best goalkeeper of the tournament, I'm so proud of myself. Ni kujituma tu pia na kazi poa. Winning the coach of the tournament, first of all, means teamwork. It means that my team worked well, we worked as a team, we cooperated, that the technical team also pushed so well, that the players did their best. You can only shine as the best coach if your players show something in the pitch. So it means a lot. I'm grateful, and I know that we're going to do our best back home. When we go back home, the league will almost be starting. We want to push the league once again. If all goes well, we win it again, and we win it better this time, and play the CECAFA Champions League again, and if all is well, represent CECAFA region. Na ĩndĩ tũtaminĩte, nĩenda ũkunĩkĩla o maũtũmani elĩ kwa 23915, na mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV ĩtambĩte ta ũlenge, na akasya Raila na atei make mamanye kana ndia nĩsyathelile, kĩla mũndũ nĩwene kana ODM yĩ vamwe na silikalĩ. Akasya etawa Nzioka Patrick kuma Kauti, kĩlĩonĩ mbunge kana sub-county ya Kathiani. Na keũngĩ akasya Kalonzo aũngame na ĩvĩndĩ ya mũongo mũvaka 11, akasya etawa Timothy kuma ngalĩko sya Thathani. Mũvea nũndũ wa mawoni maku. Na ĩndĩ vau vo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa.